Kui mõnus. See on Suzuki Katana. Kultusratas, mis oma selles tänases olekus toodi rahva ette aastal 2019. Katana on Suzuki ja üldse tänava mootorrataste mõistes väga märgilise tähendusega. Sellepärast, et kui ta 80-ndatel välja tuli, siis oli tegemist ülima sportmootorrattaga. Ja kui sa üldse mõne mootorratta kohta julged öelda, et see on seksikas, siis seda just ongi Suzuki Katana. 80-ndad olid kuldsed ajad ja kui sa sellele mootorrattale otsa vaatad, Suzuki Katanale, siis sa vaatad seda disaini ja mõtled, et enam rohkem Jaapan ei saa olla. Aga nii huvitav, kui see ka pole, siis seda ratast ei ole disaininud jaapanlane, vaid kujustuse tagant leiame sakslase Hans H. Muthi nime. Mees, kes on mootorratta disainerite top 3. Suzuki palkas Muthi, kes oli just osalenud ühises mootorrataste disainprojektis koos Ferdinand Putzi Porschega, ehk siis vana Porsche pojaga ja Giorgetto Giugiaroga, mees, kes on disaininud N+1 mootorratast, käekella ja muidugi autot, näiteks Lancia Delta, Lotus Esprit ja DeLoreani. Sakslane Muth sukeldus sügavale ja pea ees Jaapani ajalukku ja kultuuri. Eriti oluliseks said 2 raamatut. Üks neist rääkis zen vibukunstist ja teine Konfutsiuse mõõgakunstist. Ja see viimane raamat saigi oluliseks, sellepärast, et sealt sa leiadki ju vihjeid Jaapani õrnalt kaardus mõõgale ehk katanale. Kuigi mina sõidan hetkel musta värvi katanaga, siis Muthi algne disain oli hõbedane nagu ka katana mõõk. Ja mootori otsakaanele lisas ta Jaapani tähemärgise, mis siis tähendas katanat ja sealt põimis ta samasuguse siis katana punase mõõga läbi. Ja mis veel oli oluline, mis oli ka Suzuki nõue, sellel mootorrattal ei olnud tuuleklaasi. Kodanik Muth, disainer Muth ütles Osamu Suzukile, et kuigi katana on eelkõige mõõk, siis on relv, on sellel Jaapani kultuuris ka selline mütoloogiline tähendus, et kui sa sellega õigesti ringi ei käi, siis see annab hoopis sulle surmava hoobi. Ja nii on ka selle sama mootorrattaga. Härra Suzuki mõtles hetke ja siis ütles, et Muto-san, tead, ma olen sulle siiralt tänulik, et sa selle mootorratta nimeks Harakiri ei pannud. Kui Katana Ameerika turule lasti, siis see oli esimene selline mootorratas, mis oli lõpuni ühtlaselt kujustatud. Kõik oli integreeritud, ta oli nagu lõpuni valmis toode. Ta oli ka ekstreemne, sest et ta oli tol hetkel võimsaim 1000 kuupikuline mootorratas, mida sa said endale poest nii-öelda käsimüügist osta. Ja mis võib olla veel oluline, temaga sõitmine nõudiski kiirust. Ta oli täpne, kontrollitav, mida kiiremini sa sõitsid, seda paremini ta käitus. Ja see oli esimene Jaapani mootorratas, see oli ka esimene Suzuki, millel oli päriselt mingi nimi, sellepärast et sinnamaani olid mootorrattad olnud justkui nagu mingid laokoodid tähtede ja numbritega ja Katanal oli tähendus. Katana disainis ja iseloomus leiab viiteid ja vihjeid algupärasele 80-ndate mudelile ja seda disaini ja iseloomu ja sõiduomadusi saab kirjeldada ühe sõnaga – hingemattev. Katana kere tagab lihtsa kontrolli GSX-R põhise mootori üle ja muidugi see lisab ka mugava sõiduasendi. Katana dramaatiline disain toetub kaheosalisele alumiiniumsulamist raamile ja supervaik tüüpi õõtsoovale. See tagab väga kindla juhitavuse ja kontrolli selle ratta üle. Kuigi Katanat liigutav mootor on juba üle 15 aasta vana, siis see teebki Katanast tõelise katana mõõga.
näiteks on Valentino Rossi oma võistlusratta kohta öelnud, et masin, mis käib üle sinu mõistuse. Ja meie niisugused surelikud mootorratturid võiksime ju seda sama öelda selle GSX R1000 K5 mootori kohta. See on metsik, kogu jõud suunatakse hetkega rattasse, samal ajal on gaasitunnetus väga täpne ja mõnes mõttes on ratta käitumine etteaimatav. Nii et ei ole ime, kui BMW oma esimest superbike'i tegi, siis nad just seda mootorit väga põhjalikult uurisid. Selle võimas jõuülekanne teeb ta tänapäeva superbike tüüpi rataste seas väga heaks igapäeva linna- ja maanteerattaks. Ja tal on ka päris metsik lõppkiirus, veidi siuke teemonlik. Katanal olev Suzuki täiustatud veojõu kontroll pakub sulle 4 võimalust. Sul on siis 3 erineva tundlikkusega režiimi ja off, ehk siis sul on võimalus ka kogu veojõu kontroll välja lülitada. Režiimide vahetamine käib mugavalt juhtraual oleva lüliti abil ja seda saab teha nii seisu pealt kui sõites. Režiimide erinevus seisneb nende tundlikkuses teeolude suhtes ja muidugi on need mõeldud ka erineva oskusega sõitjatele. Sõidu teeb mugavaks täielikult reguleeritav küünvedrustus ja ohutust lisavad LED-tuled. Katanast numbrites 4 silindrit, 4 takti, 999 kuupsentimeetrit, 110 kilovatti võimsust ja 108 newtonit väänet. Muuseas, need viimased on saadaval üsna ühtlases pöörete vahemikus. Lisaks muidugi 6-käiguline käigukast. Katana sadula kõrgus on 825 millimeetrit ja ta kaalub 215 kilogrammi. Ja mõistlikult sõites võtab ta sinult veidi üle 5 liitri 100 kilomeetrile kütust, aga kütusekulu ei ole kindlasti mootorratta puhul kõige olulisem. Võib-olla mis on Katana puhul oluline? Selle 12-liitrise paagiga saad sa sõita näiteks Tallinnast Tartusse ja Katana kohta, mis on muidugi kõige olulisem. Selle mootorratta leiad sa Jürist, Suzuki mootorrataste ametlikust esindusest Ramost.